Ketahui makna dan arti. Kalau tari piriang manto ko. Hai. Iko namonyo mangakan tanah. Oh my God! Wow! Kalau bantuak ko, ha. Iko namonyo batanam. Kalau bantuak ko, ha. Iko namonyo manyabik. Kalau bantuak ko, ha. Iko namonyo mairiak. No! God, please, no! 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 Kalau bantuak ko, ha. Iko namonyo babadak. Kalau bantuak ko, ha. Pasang sasak sanggua. Kalau bantuak ko, ha. Iko jalan malenggang ka pasa. Satiap garakan ado makna, ado arti. Lah siap? Siap. Cubo kito barapek. Ini kalakuannyo, siap. Ambiak minyak gosok. Sudah cukup. Gosokkan tapak kaki supayo gamuak. Satu, dua, tiga. Matikan. Permisi, Mak. Anak manggosokkan tapak kaki ko anak mudo. Yang kami gosokkan tapak kaki adalah ramuan tradisional, ramuan pusako Minang. Yang disabuik bahan-bahan bakunyo, cangkeh, sarai, buah palo, jari angau, dasun tungga, sipadi api, kunyik bulai, jintan itam, jintan putiah, urek pinang, urek karambia, urek limau, panyambuah, pamrolangkok ramuan pusako Minang, turun temurun. Dima babaok barang ko anak mudo? Dapek di ambo rampah ko, Mak, dek inyiak ambo. Inyiak ambo mangecekkan dek inyiaknyo lo. Inyiak ambo mangecek inyiaknyo lo, inyiaknyo lo, inyiaknyo lo. Iko rampah ko lah inyiak ka inyiak. Buliah kami cubo saketek, buliah. Kami pakai ko mande supayo kaki kami indak luko, supayo indak kalua darah. Ma tauan kami injak tanah ko, Mak, di bawahnyo ado kuburan. Ado kadang-kadang urang pai manyanguak, Mak, abih nyo pai manyanguak sakik kakinyo. Tu namonyo kanai jumalang. Kadang-kadang jam 12 tapek painyo ka batang aia. Nah, sakik-sakik badannyo. Iko namonyo tasapo. Mintak saketek surang, Mak. Kok ado pinggang sakik, lutuik sakik, tangan kasumutan, solat di musajik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sami Allahu liman sami. Oh, alah, alah. Simi, oh, alah, alah. Simi dah. Ha, lah sasik. Ambiak minyak gosok, gosok saketek. Ko labiahnyo ado. Tadi amak ambo lah ka muko, lah ka balakang ka tapi lauik. Lah pai lo mancaliak galeh ka pasa. Lah pulang baliak, pulang baliak, ambo yakin batih amak pasti tapanek. Pasti litak, pasti latiah, pasti awak, yaitu, ngilu-ngilu lutuik awak ko atau batih awak ko. Ko labiahnyo ado. Ambiak tigo jari sabagai oleh-oleh. Dari Malalo Batipuah Selatan. Surau kami ado di siko, Mak. Surau Malalo. Kalau pai amak ka ziarah tampek Malalo, pai ka rumah ambo dulu. Baa ka tampek ka rumah ambo dulu, sabab kunci Way 50, kunci suraunyo kami nan macik. Inyiak ambo nan macik. Nah, alhamdulillah, ramuan ko ramuan pusako Minang turun temurun. Ambiak saketek surang, gosokkan di kaki, maambiak jadi bacokan salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Samo tangan, samo lutuik, samo pinggang, samo kuduak. Ko labiahnyo ado. Maambiaknyo jan babaso, kalau babaso malang. Malang nasib awak. Lah, ambiak tigo jari, gosok di kaki, bia kaki etek ambo ringan kambali. Agiah sakali tasilat, rai jabarai, perai dak mulai. Inilah cara agiah balak. Agiah sakali tasilat. Agiah sakali tasilat. Ambo ka malapeh kaco, Mak. Ka mancaliak, nanti ka dipulang. Jadi, itu yang kedua. Tapi kan itu. Stop. Agiah saketek sudah. Kok indak, lacur amak barubek, indak jo sanang-sanang dah. Pai amak ka rumah sakik, bali makan ubek, indak jo sanang doh. Lah basuntik, indak jo sanang doh. Bali ubek, tuka ubek, indak jo sanang doh. Kalau ubek rumah sakik tu rancak, bidan santiang. Bali minyak sumua badak pun rancak. Bali minyak urang Dayak pun santiang. Ndak baa doh. Tetapi latakkan sesuatu pado tampeknyo. Ado sakik tubuah nan kasa, ado sakik tubuah nan aluih, ado panyakik biaso, ado panyakik alias tasapo. Kami urang Muhammadiyah, kami indak picayo namonyo tasapo. Walaupun Muhammadiyah, walaupun indak. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tiada diciptakan jin dan manusia. Ado jin, ado manusia ni. Ado jin kafir, ado jin Islam. Jin kafir kadang-kadang basobok jo awak. Dikelok 44, cindaku. Itu jin kafir, Mak. Di Gunuang Marapi, urang Sibunian, jin kafir tu, Mak. Di kampuang-kampuang basobok jo awak, palasik kuduang, maisok darah anak ketek, itu jin kafir punyo karajo, Mak. Picayo ndak picayo, tetap ado. Yo, Mak, yo. Anak mudo, kaki kami sakik. Kadang-kadang mancaliak urang maningga, kaki kami sakik sajo. Jin kafir nan mangaduah, ibilih nan mangaduah, setan nan mangaduah. Mangkonyo sakik kaki awak ko, dimakan ubek indak jo sanang, sabab unsur tasapo, ubeknyo ubek kampuang. Lah bagiah sadonyo? Alah, apak ko lah bagiah? Cubo kaki apak bawa kamari, Bang. Kaki apak bawa kamari. Ambo tolong sabanta. Buka talampa apak siko. Tagak apak siko, Bang. Cubo tagak apak di lapiak tu. Cubo gosokkan. Gosokkan di kaki. Illallah. Artinyo, tiado Tuhan salain Allah. Siapo nan tiado? Siapo Tuhan? Siapo Allah? Sia sabananyo? Ayam sabitah, ayam kadiah, tubuah aluih, tubuah kasa. Di ma lalok di andoan, sia awak sabananyo? Nan sakik indak kulik, nan sakik indak dagiang, nan sakik indak tulang, nan sakik indak urek, nan sakik indak tubuah. Kalau memang tubuah kito sakik, cubo caliak urang mati, cubo caliak urang maningga, dipiciaknyo baa mangko aniangnyo. Iko mambuktikan yang maraso sakik bukan tubuah, tapi apo? Nan diri sabana diri. Nan ma nan diri tu? Iko kito buka, Mak. Baik. Permisi, Mak. Ko surang ambo tolong apak ambo, Pak. Ambo uruik bagian kaki apak sabanta, tasigap. Ambo uruik bagian kaki sabanta, ambo peluan bagian paruik apak. Nah, duduak apak di lapiak buruak dalam samak ko, bantuaknyo buruak, gunonyo rancak. Duduak apak di siko, Pak. Insya Allah. Kemudian madok apak kamari, Pak. Madok apak kamari, duduak apak di situ, madok apak kamari. Mari ambo uruik sabanta. Baa caro mauruiknyo, anak mudo? Caro ambo mauruik urang, Mak, lewat ayat nan 30. Alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai ya. Tanyato arkan tubuah manusia 6.666.666 ayat. Bantuak tu di Al-Quran. Bantuak pulo di tubuah manusia. Cubo ayam manilantang. Berbaring bahaso Indonesianyo, lie down bahaso Inggrisnyo. Nah, kalau bahaso Lincik, ya, itu bahaso Cinonyo. Artinyo berbaring. Galak bunyi. Lah, mari ambo uruik kaki ayah lo. Baa caro mauruiknyo? Alif sampai ya. Baa jarihnyo? Nan maaja samo ambo, yaitu inyiak ambo. Inyiak ambo kitinyo dari inyiaknyo lo, sampai ka Uwai Limo Puluah. Uwai Limo Puluah punyo guru banamo Syekh Tebarau. Syekh Tebarau punyo guru banamo Syekh Burhanuddin Bulan siko, Mak. Alhamdulillah, di ma kuburan Syekh Tuangku Limo Puluah? Di Malalo, Batipuah Selatan, Panah Data. Alhamdulillah, nan tabuka sabanta rasio, uruik urang Minang nan asli ko bantuaknyo.